Héraðsdómur sakfelldi í dag eigenda starfsmannaleigu fyrir að stefna lífi erlendra verkamanna í bráða hættu í húsnæði sem hann leigði þeim. Slökkviliðsstjóri segir dóminn senda skýr skilaboð til leigusala. Bregðast þar við vanda bráðamóttökunnar án tafa, segir forstöðumaður bráðaþjónustu spítalans, unnið sé að því að skipuleggja samhent átak þvert á deildi spítalans til að leysa manneklunna. Sumir sem biðu í röð við Laugardalshöll í dag líktu því við röðin á Led Zeppelin tónleika fyrir rúmum 50 árum. Biðin eftir sprautu tók meira en klukkustund. Demókratar gagnrýna varaforseta Bandaríkjanna fyrir orð sem hún lét falla í heimsókn til Guatemala, en þar bað hún flóttafólk að koma ekki til Bandaríkjanna. Forstöðumaður áfangaheimilis segir gefandi fyrir heimilismenn að hafa hænur í bakgarðinum. Fólkið hafi almennt ánægja af því að fylgjast með lifandi skepnum og hænsnahald hafi klárt meðferðargildi. Gott kvöld. Eigandi starfsmannaleigu var í dag dæmdur í 5 mánaða skilorðsbundi fangelsi fyrir að stefna lífi erlendra verkamanna í bráða hættu þegar hann hýsti þá við hættulegar aðstæður í iðnaðarhúsnæði. Þetta fyrsti dómur sinna tegundar. Slökkviliðsstjóri fagnar dómnum og segir hann senda skýr skilaboð. Málið komst upp í ársbyrjun 2018 þegar lögregla rannsakaði þjófnað að Smiðshöfða. Þá komi ljós að þar bjó vel á þriðja tug erlendra verkamanna. Búið var að smíða utanum þá svokallaða sveppkassa úr spónaplötum. Engar brunavarnir eða flóttaleiðir voru til staðar og eldsætta var mikil. Í niðurstöðu dómsins segir að brotmannsi séu alvarleg og að hann hafi stefnt lífi margra í bráða hættu með vanrækslu sinni. Saksóknari í málinu er sáttu við niðurstöðuna. Enda í fyrsta skipti sem sakfellt fyrir brot af þessu tagi. Og það hefur auðvitað þýðingu að þarna náttúrulega kemst dómurinn að þeirri niðurstöðu að í þessu tilviki umráðamaður fasteignar sem þá leigutaki beri refsiábyrgð á því að breyta húsnæðinu með þessum hætti og að brunavörnum sé áfátt. Þarna auðvitað kominn dómur sem að hefur þá væntanlega fordæmisgildi. Eins og sést á meðfylgjandi myndum sem slökkviliðið tók var mikill eldsmatur í húsnæðinu og var það matsérfræðinga sem gáfu skýrslu fyrir dómi að ekki hefðu verið spurning hvort heldur hvenær kvikna hefði í. Það var ákvörðun slökkviliðsins að leggja inn kæru vegna málsins. Það var bara ekkert annað í boði. Staðan var bara þannig og við urðum að láta reyna þá á lögin og fá bara úr því skorið hvað við stæðum. Slökkviliðsstjóri segir dóminn fagnaðarefni. Hann sendi mjög skýr skilaboð og til þess fallin að hafa fælingamátt. Ef hann hefur það ekki, þá var það mjög slæmt. Því að þarna er mjög skýr skilaboð að ábyrðin er eigandans að brunavarnir séu í lagi. Jón Viðar segir dóminn mikilvægan að því leiti að hann eigi við brunavarnir almennt en ekki aðeins iðnaðarhúsnæði. Það verði allir sem leigi húsnæði til þriðja aðila að hafa í huga. Við erum núna að fara í kortlagningu í haust á óleyfisbúsetu og þá fáum við svona gleggri mynd af stöðinni og þá höfum við náttúrulega þennan dóm í okkar umsjón og beitum honum. Hlutfall sjúklinga á Landspítalanum sem bíða eftir hjúkrunarrýmum eða öðrum úrræðum hefur aldrei verið hærra. Forstöðumaður bráðaþjónustu segir samhent átak þvert á spítalan þurfa til þess að leysa brýnan vanda bráðamóttökunar. Stjórnendur spítalans hafa setið við undanfarna 2 daga og leitað lausna á manneklu á bráðamóttökunni. Og það er ekki alveg einfalt mál vegna þess að við þurfum að fá lækna úr öðrum sérgreinum sem eru þá með önnur verkefni hérna á spítalanum líka. Vissulega sérgreina sem að koma að verkefnum á bráðamóttökunni en það er bara miklu meira framlag og ég held að það hafi svona gengið ágætlega og því að við náttúrulega þurfum að tryggja öryggi sjúklinga, þetta er náttúrulega forgangsverkefni, móttaka og þjónusta við bráðveika. Eins og þessi er náttúrulega mikið áhyggjuefni á einum af mikilvægustu einingum spítalans. Öryggi sjúklingar í hættu að mati félags bráðalækna. Landlæknir segir að staðan hafi aldrei verið jafn slæm. 500 vaktir hjúkrunarfræðinga á deildinni í sumar eru ómannaðar og 4 læknar hafa hætt þar störfum þar sem af er ári. Hvenær verður þetta komið í lag? Bara strax. Það verður bara að vera rauninni samhent átak allra þessara sérgreina á spítalanum að koma inn í þetta verkefni og það er verið að skipuleggja það. En stofnar það þá ekki öðrum
deildum í hættu að komast í sama fang. En ég meina ekki hættu, myndi ég segja, en auðvitað getur það komið einhvers staðar niður, en þá snýst undir forgangsröðun og auðvitað ættu sig til þess að svona ástand sé tímabundið. Ég meina ef þetta varanlegt ástand, ja þá veit ég ekki alveg á hvaða vegferð erum. En þetta búið að vera varanlegt ástand. Ja ég held að sé búna ja ég sammála því og ég held að ég búna að fara eins yfir þá og ég held að þurfi bara að setjast niður og hérna skipuleggja viðbrögð við því án tafar. Með því á Runólfur við að fjölga úrræðum fyrir aldraða svo hægt sé að losa um legurými á spítalanum sem hefur líka verið vandamál árum saman. Ýmist þurfa þjónustu heima eða jafnvel mikla þjónustu eða bara vistun á hjúkrunarheimili. Þau eru bara engan veginn nægileg. Og gengur of hægt að þér finnst með að vera sem út að segja. Já, það er lítið að frétta, við getum orðað að svoleiðis. Síðasta vor opnaði nýtt hjúkrunarheimili á Sléttuvegi sem létti á vandanum stund, en það dugði skammt. Af rúmlega 600 legurýmum á spítalanum liggja þar nú 90 manns sem bíð eftir vistun á hjúkrunarheimili, auk 30 til viðbótar sem bíð eftir öðrum úrræðum, en eru búnir að ljúka bráðameðferð á spítalanum. Í öllu falli þá held ég þetta sé hæsta tala sem ég hef heyrt varðandi sko einstaklingar sem bíða eftir öðru þjónustúrræði. Og ég get ekki séð betur en að það geti bara að sú tala geti hækka. Það geti bara aukist á fjöldi sem að bíða eftir svona úrræði. Það ræður engin spítali við þetta til lengdar. Í Kastljósinu í kvöld verður rætt við Guðbjörgu Pálsdóttur, formann Félags íslenskra hjúkrunarfræðinga mönnunarvandann á Landspítalanum. Nokkrir af auðugustu mönnum Bandaríkjanna borga mun lægra hlutfall í tekjuskatt en flestir samlandar þeirra. Þetta sýna gögn frá bandaríska skattinum sem miðillinn ProPublica birti í dag. Í umfjölluninni kemur fram að 25 ríkustu Bandaríkjamennir borga mun lægra hlutfall af tekjum sínum í skattinin. Venjulegi Bandaríkjamaður þeir notfæri sér smugur í skattakerfinu og meðal þeirra sem sagður eru nýta sér þessar glufu séu Jeff Bezos, stofnandi Amazon, Elon Musk, stofnandi Tesla, fjárfestirinn Rupert Murdoch og Mark Zuckerberg, stofnandi Facebook. Örtröð var í bólusetningu í Laugardalshöll í Reykjavík í dag, sumir þurfti að bíða á aðra klukkustund en flestir slógu þrátt fyrir það á létta strengi. Líklega hafa ekki jafn margir beðið í röð fyrir utan Laugardalshöllina síðan það mátti hópast saman á tónleika. Ég beði hérna síðast svona þá var það Led Zeppelin, tónleikarnir. Er þetta ekki bara svipa tilefni núna? Nei, það var nú meira spennandi þá. Af því tónleikar voru ekki tilefnið í dag, heldur seinni sprauta AstraZeneca. Hvað eru þið búin að bíða lengi? Það ekki klukkutíma. Klukkutíma? Já, klukkutíma. Dæmi um að fólk hafi beðið í 90 mínútur í röð. Fólki var sagt að það væri í lagi að mæta án styrkamerkis ef það hefði fengið fyrri skammtinn af bóluefninu. En heilsugæslan sá fljótlega að það gengi ekki vegna aðsóknar. Forsvarsfólk heilsugæslunar segist einfaldlega ekki hafa áttað sig á þessu mikla áhuga. Því besta vörnin náist eftir 8 til 12 vikur. Sumir sem sóttist eftir seinni sprautun í dag höfðu bara beðið í fjórar. Þið eru með strikamerki og allt tilbúið? Já, já. Sjálfsögðu. Já, já. Mikið fegið þetta búið. En við erum hrifin að skipulaginu þegar maður kennst í hús. Já, mjög fyrir. Þá gengur þetta vel fyrir sig. Við náum sennilega ekki tíma, það er svo löngu röð. Hvernig líst ykkur á þessa röð? Þetta er alveg mikið. Þetta gengur samt það. Ótrúlega rætt. Þetta er ágætis morgunhressing. Klætt mig betur yfir fattar þetta. Þú ert bara mættur með bók í röðina? Já, ég er að lesa bók um gullgerðarlist. Það er viðfangsefni sem er svo djúft. Að allar raðir verða stuttar. Tæplega 9000 fengu AstraZeneca í dag. Auk þeirra sem voru boðaðir fengu 2000 til viðbótar bóluefni sem ákvaða að mæta og freista gæfunar. Næsta AstraZeneca bólusetning er eftir 2 vikur. Það hún nú á hún samkvæmt tímaskráningu að vera að labba inn í bólusetninguna. Já, 20 mínútur fyrir. Þetta er ein mínútu handi að mæta. Það gengur ekki eftir. Nei, ég vona að ég verði eitthvað uppsóp eftir handa mér. Meiri hluti umhverfis og samgöngunefndar Alþingis samþykkti í dag að vísa frumvarpi umhverfisráðherra stofnun miðhálendis þjóðgarðs aftur til ráðherra. Því ljóst að málið verður ekki samþykkt á þessu kjörtímabili. Ráðherra kennir tímaskorti og segir að málið verður sett á oddinn í komandi kosningum. Stofnun miðhálendis þjóðgarðs var eitt af stefnumálum ríkisstjórnarinnar og sérstaklega tala það í stjórnarsáttmála Vinstri grænna Sjálfstæðisflokks og Framsóknar. Umhverfisráðherra lagði málið fram í nóvember á síðasta ári
og var það til umfjöllunar í umhverfis- og samgöngunefnd í rúma 6 mánuði. Máli var umdeilt bæði innan ríkisstjórnarflokka og utan og bárust hátt í 200 umsagnir. Meiri hluti nefndarinnar samþykkt í dag að vísa málinu aftur til ráðherra og því ljóst að það verður ekki afgreitt á þessu kjörtímabili. Ég hefði viljað að málið hefði klárast á þinginu og við hefðum klárað þetta frumvarp að sjálfsögðu. Ég er að berjast fyrir hálendisþjóðgarð og það erum við í Vafki að gera. En þetta er bara niðurstaða og við munum halda ótrauð áfram með þetta mál, gera það kosningamáli og setja það á oddinn í stjórnarmyndunarviðræðum ef við komumst í þá aðstöðu að gera það að sjálfsögðu. En þessi niðurstaða hlýtur að vera vonbrigði. Já, eins og ég segi, ég hefði viljað að málið myndi klárast á þinginu, en þetta er bara niðurstaðan. En hvers vegna tókst ekki að skapa þessa breiðu sátt um þetta stóra mál Vinstri grænna? Ég held kannski að við þurfum aðeins meiri tíma og það er kannski alveg eðlilegt þegar að mál eru jafn stór á þetta. Já, þetta sagði umhverfisráðherra í dag. Hanna, þú átt sæti í nefndinni þar sem þetta mál var til umfjöllunar. Ráðherra kennir tímaskorti um. Strandaði þetta mál á tímaskorti? Afdrif þessa máls eru náttúrulega bara mjög vel fyrirsjáanleg lokasinn í leikriti sem stjórnarflokkarnir eru búin að halda uppi núna seinni hluta þessa kjörtímabils í það minnsta. Það vissulega margt við frumvarpið að athuga eins og það var lagt fram af hálfu umhverfisráðherra, ekkert af því sem ekki var hægt að laga með samstilltri vinnu umhverfis- og samgöngunefndar, en það skorti upp á þá samstillingu meðal stjórnarflokkana. Málið var tæft og teikt og togað og tafið og síðan gerist ekki neitt og þetta er sérstakt niðurstaðan. Þessi frávísun sem er náttúrulega ekki annað en bara eitthvað spari orðið yfir mál sem að deyri nefnd af því að það næst ekki samstæðum að taka það áfram. Rósa, þetta er eitt af stóru stefnumálum Vinstri grænna þíns gamla flokks. Hvernig myndir þú lýsa örlugum þessa frumvarps? Ég myndi bara segja að þetta væri ótrúlegur ósigur fyrir Vinstri hreyfinguna grænt framboð í þessu stjórnarsamstarfi. Enda hefur stofnun miðhálendisþjóðgarðs verið eitt af megin málum hreyfingarinnar frá stofnun og eitt helsta máli sem að sett var inn í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar við stofnun og fyrir 4 árum síðan. Þannig að það er mjög ólíkindum að sjá að þetta stóra mál sem að bæði umhverfisverndar innan og utan þings hafa verið að bíða eftir sé að lenda í þessum ógöngum sem það hefur gert. Hefur þú trú á því að þetta verið kosningamál í næstu alþingiskosningum? Já, nú skulum við bara sjá til, en miðað við það sem að yfirlýsingar formans Framsóknarflokksins og formans Sjálfstæðisflokksins núna fyrir nokkrum dögum síðan, þar sem þeir ýttu þessu máli algjörlega út af borðinu, þá efast ég að þessir flokkar náu saman um þetta mál eða þeir vinna áfram saman eftir næstu kosningar. Hanna, eins loka spurning á þig. Þú tekur náttúrulega þátt í þessum viðræðum sem er í gangi milli þingflokksformanna um þinglok. Liggur eitthvað samkomulega fyrir? Í raun og veru ekki. Afdrif hálendisþjóðgarðsins og fleiri slík mál sem að stjórnarflokkarnir sjálfur hafa verið að semja niður í gólfið, ef svo má segja, sem sagt drepa. Þeim er greinilega lokið núna, þannig að nú geta stjórnarflokkarnir farið að semja við okkur í stjórnarandstöðunni. Takk hérlega fyrir þetta og við látum þessu lokið hérna frá Alþingi. Já, við þökkum ykkur á Alþingi fyrir og förum í bandarísk. Stjórnmál Kamala Harris, varaforseti Bandaríkjanna, hefur verið gagnrýnd fyrir orð sín í heimsókn til Guatemala. Hún biðlaði til flóttafólks að leggja ekki leið sína til Bandaríkjanna. I want to be clear to folks in this region who are thinking about making that dangerous trek to the United States-Mexico border. Do not come. Do not come. The United States will continue to enforce our laws and secure our border. Þetta sagði Kamala Harris, varaforseti Bandaríkjanna, í heimsókn til Guatemala á mánudag. Mikil fjölgun hefur verið í hópi þeirra sem reynaði að komast yfir landamæri Mexíkó og Bandaríkjanna, meðal annars frá Guatemala. Los desastres naturales como ETA y OTA que surgieron a finales del año pasado han provocado más pobreza. La pandemia ha dejado a mucha gente sin los gastos básicos, sin la alimentación necesaria. Alexandria Ocasio-Cortez, þingkona demokrata, sagði orð Harris valda vonbrigðum. Í fyrsta lagi væri ekki ólöglegt að óska eftir hæli í öðru landi. Í öðru lagi ættu Bandaríkin þátt í óstöðugleika í Suður-Ameríku. Það dygði ekki að kveikja í húsi og áfellast svo íbúana fyrir að flýja út. Harris heimsótti sömuleiðis Mexíkó og átti fund með forseta landsins Andrés Manuel López Obrador. Líkt og í Guatemala lofaði Harris stuðningi til að reyna að koma í veg fyrir að fólk þyrfti að flýja aðstæði sínar. Komu Harris var mótmælti í Mexíkóborg.
Á fréttamannafundi í Mexíkó var Harris þráspurðum hvers vegna hún hefði ekki nýtt ferðina og farið að landamærunum. We need to prioritize what's happening at the border and we have to prioritize why people are going to the border. 178,000 komu að landamærum Mexíkó og Bandaríkjanna í apríl, en fleiri hafa ekki reynt að flýja þangað á einu mánuði í meira en 2 áratugi. Þótt fríverslunarsamningur milli Íslands og Bretlands hafði verið undirritaður, þá aðgangur að breskum markaði mun takmarkaðri en hann var fyrir útgöngu Breta úr Evrópusambandinum. Samningurinn tryggi þó grundvallar hagsmunni Íslands á sviði vöru og þjónustu viðskipta. Fríverslunarsamningurinn tekur við að bráðabirgðasamningi sem tók gildi eftir aðlögunartími vegna útgöngu Bretlands úr ESB rann út. Bretland eitt helsta viðskiptaland Íslands. Árið 2018 fluttu Íslendingar út vörur og þjónustu til Bretlands fyrir 143 milliarða og fluttu inn vörur og þjónustu fyrir 117 milliarða. Langvegamestu hagsmunirnir liggja í sjávarútvegi og tryggir samningurinn sama aðgang og var fyrir Brexit. Íslensk sjávarútvegsfyrirtæki hafa lýsti við mombriðum með þá niðurstöðu, en þau höfðu vonast eftir auknum aðgangi fyrir tilteknar sjávarafurðir. Samningurinn tryggir þó að Ísland situr við sama borð og ríki ESB þegar kemur á vottorum vegna matvala heilbrigðis. Hagsmuna aðilar sem fréttastofa ræddi við höfðu ekki kynnt sér samningi til hlítar, en fyrstu viðbrögð þeirra flestara voru að þeir hefðu vilja fá meira út úr samningnum. Það eru einna helst talsmenn landbúnaðarins sem kveða sáttir, en þar breytist lítið. Samkvæmt samningnum fær Ísland að flytja út 692 tonn af lambakjöti og 329 tonn af skyri. Á móti fá Bretar að flytja hinga til lands 30 tonn af ostum og 18 tonn af unnum kjötvörum. Íslensk fyrirtæki munu fá rýmri aðgang að opinberum útboðum í Bretlandi heldur en stendur öðrum ríkjum ESB til boða. Bæði geta þau boðið í verk á fleiri sviðum og takmörk á aðgengi eru minni. Að samaskapi fá bresk fyrirtæki sambarlegan aðgang að íslenskum útboðsmarkaði. Fyrir útgöngu var Bretland opið Íslendingum og gat hver sem flust þangað til að starfa við hvað sem Sá tími liðin og nú þarf að uppfylla ítarleg skilyrði fyrir atvinnu og dvalarleyfi. Þó að finna í samningnum heimild til dvalarleyfis fyrir sérfræðinga, til að mynda verkfræðinga, arkitekt og lögfræðinga, til alltaf 12 mánaða. Samningurinn liðkar einnig fyrir möguleikum listamanna til að halda sýningar í Bretlandi og þá eru ákvæði til að koma í veg fyrir að ferðamenn sitji uppi með himinháa símreikninga vegna reykigjalda. Það nýmæli í fríverslunarsamningi sem þessum, en enn á aftur að semja hámarksgjald fyrir reykigögn. Evrópska sjúkratryggingakortið gildir ekki lengur í Bretlandi og geta ferðamenn átt á hættu að borga að fullu gjöld vegna heilbrigðisþjónustu. Sjúkratryggingar ráðleggja ferðamönnum að nálgast tryggingayfirlýsingu áður en haldið í ferðalög til Bretlands. Forstöðumaður áfangaheimila Samhjálpar við Miklubraut í Reykjavík segir klárt mál að hænsnahald hafi meðferðarlegt gildi. Fólk hafi ánægi af lífandi skepnum. Hann vinnur að því að koma upp hænsnakofum við fleiri meðferðarheimili. Miklabraut ein þyngsta umferðaræð borgarinnar. Hænsnahald þeim sem fara þar kannski ekki ofarlega í huga, en sveitin leynist víða. Já, það kannski svolítið skrítið, en hérna, við heyrum það nú bara hérna, við erum komin hérna bak við húsi nú, til dæmis heyrum við nánast ekkert í umferðinni. Þannig að það getur verið stutt á milli, hávaðans og kyrðarinnars. Á heimilinu búa 8 karlar sem eru í bata eftir neyslu. Þeir skiptast á að sinna hænunum og flestum finnst gaman að fylgjast með þeim. Þetta eru dattarnar sem dýr og mikið gaman að vera róta eftir möðkum og öðru slíku og mjög gaman að fylgjast með þeim oft. Ég held að þetta hafi meðferðarlegt gildi. Ég alveg klár á því, sko. Það kemur kannski samtal í kringum þetta sem að hefði ekki komið annars. Einhver svona tengsmilli starfsmanna kannski og skjólstæðinga. Tala eitthvað annað, þetta endilega einhver vandamál. Eggin nýtast auðvitað til heimilishaldsins, en það ekki bara landnámshænur í garðinu. Garðurinn þaulskipulagður, salat og kálplöntur í kössum og verði tíðin góð þegar útlit fyrir að kartöflurnar nýtist langt fram á haust. Þau eru með moltugerð og nýta bæði moltu og hænsnaskíti í beðin. Þetta er svona einhver vísir að sjálfbærni. Og efniviðin í allt saman fékk Tryggvi sem brennur fyrir 1000 þjálasmíð að mestu gefins, gamalt rækjunet, afgangsspítur og járn hérðan og þaðan.
Nú aðstoðar hann við að koma upp matjurtagörðum og hænsnakofa í svipuðum stíl við meðferðarheimilið Hlaðgerðarkot og aldrei að vita nema fleiri heimili fá að njóta krafta hans. Ferðalag 15 fíla Kína hefur vakið talsverða athygli en þeir hafa nú farið meira en 500 km. Fílarnir eru friðaðir og því lítið hægt að gera til þess að hefta för þeirra. Milljónir kínverja fylgjast með ferðum þeirra á netinu. Hjörðin telur 15 fíla. Fíla sem greinilega eru uppfullir af ferðaþrá og lögðu af stað í leiðangur sem nú telur á þriðja mánuð. Og það engin smá leiðangur. Fílarnir hafa þrammað einhverja 500 km síðan í mars þegar þeir lögðu af stað frá Sichuan Banga. Þeir hafa gert ótal lykkjur á leið sína og eru nú komnir til Kúming. Leiðin löng en þeir eru nú ekkert að flýta sér blessaðir, hvíla sig þegar þreytan hellist yfir og snæða það sem á vegi þeirra verður. Þetta síðarnefnda reyndar eitt helsta umkvörtunur efni annara vegna þessa ferðalags. Víða hafa fílarnir skemmt agra og étið af ræktarlandi bænda. Hundruð viðbragðsaðila fylgjast með ferðum hjarðarinnar og reyna að egna fílana frá fjölförnum svæðum með vörubílshlössum af mat. Þá eru viðvarnir senda til íbúa þegar fílarnir nálgast mannabústaði. Milljónir fylgjast með ferðalagi fílana á samfélags- og fréttamiðlum. Engin veit hvert ferð fílana er nákvæmlega heitið. Þeir eru af tegund Asíufíla sem eru í útrýmingarhættu og því friðaðir með öllu. Þeir ættu því að geta haldið ferðalagi sínu ótrauðir áfram ef þá listir. Við erum spáð að vísa ekki fyrir fílana í Kína en bara fyrir okkur hérna heima. Suðlæg átt 5-13 metrar á morgun en gengur í norðaustan 10-15 á vestfjörðum. Áfram vætur samt á landinu en styttir hraði mestu upp norðaustan til síðdegis hiti yfirlitabilinu 8-14 stig. Viðfræðingu kvöldsins Birta Líf Kristinsdóttir segir okkur nánar frá horfunum þegar Edda Sif Pálsdóttir hefur flutt okkur fréttir af íþróttum. Við heyrum í landsliðskonum í fótbolta sem að undirbúa sig fyrir vináttuleiki gegn Írum. Hallbera Guðný Gísladóttir segir þá staðreynd að fleiri séu nú í atvinnumennsku skila sér inn í hópinn. Martin Hermannsson og liðsfélagar hans í Valencia tryggðu sér í gærkvöldi odda leik gegn Real Madrid í undanúrslitum spænsku úrvalsdeildarinnar í körfubolta. Vesen með Suður Ameríkubikarinn í fótbolta og sektir á ofurdeildarlið í íþróttafréttum kvöldsins. Helstu frétti kvöldsins, héraðsdómur sakfelldi í dag eigenda starfsmannaleigu fyrir að stefna lífi erlendra verkamanna í bráða hættu í húsnæði sem hann leigði þeim. Slökkviliðsstjóri segir dóminn senda skýr skilaboð til leigusala. Bregðast þar við bráðamóttökuna án tafa segir forstöðum að bráðaþjónustu spítalans unni síðan því að skipuleggja samhengt átak þvert á deildi spítalans til að leysa mannekluna. Sumir sem byrðu í röð við Laugardalshöll í dag líktu því við röðina á Led Zeppelin tónleikana fyrir rúmum 50 árum. Biðin eftir sprautu tók meira en klukkustund. Demókratar gagnrýna varaforseta Bandaríkjanna fyrir orð sem hún lét falla í heimsókn til Guatemala en þar bað hún flóttafólk að koma ekki til Bandaríkjanna. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og við minnum ykkur á RÚV appi þar sem sjáum á og heyra alla dagskrá okkar þar sem fréttatími er lokið og verði sæl.